Ɓe ɗa Turquie taw hari ɓe inni ko mi yiltiti deuxième fois ɗo, ɓe inni wo nerfji ɗin côté gauche an on ɗo, ɓe inni ɗin ɗon boni. Médecin jo attinooɗo lan opérude o inni deuxième fois o ɗi boni. Min a kono ɗi woniri ɗi boni, première fois o innaano boni. Tawi ko ɗum ɗon woni jendude jooni ka hakkille am, tawte nawnaare nden, ko ɗum haɗi mi tena. Après, e nder ko mi naɓata ko résultat ji ɗi mi holla yimɓe lanndagol, on ɗon omo Canada ini law a kanko confirmaaki on résultat mo yi'i ɗon, nerfji ɗin boni, ɗi bonaali. Kono non nerfji ɗin no mari problème. Min yawa. Après o ƴetti ɗon lekki o jonni ɗon on connaissance jo an on no marno araynooɗo Guinée, on addori lekkele ɗen immédiatement. O addori lekkele ɗen, e tawi goreejo an no fokkiti Turquie ton kadi soodugol maaki ton, naɓanori lan ɗe Turquie ton. Après mi ƴetti ɗen ɗon. Ko mi ƴetti ɗe, yahata 3 semaines, ko timmata ɗon 3 semaines, tawi jooni mi immanto hoore an, mi daro. Seppana hoore an seeɗa seeɗa, naata ka douche, mi ɗumanno, mi waawi immanaade hoore an. Par après, ɓay mi waawi ɗum ɗon, tawi hannde kadi ɓurti lan rasirande opération ji ɗin ko ɓe inni kon ɗumannaaki lan. Sonjee neene am, sonjee neene am moƴƴano. Fii ndee nawnaare sonjee neene am moƴƴano. Hannde neene am ñaamataa ɗaanotaako sabu am, sabu ndee nawnaare. Assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi anndintinay ko Kajjata Jallo woni ko maakata ɗon. E saaji yawtuɗe wanno hito e kumpital. Hari mi waɗani on ɗo vidéo. Neeɓaali hari CNRD on fodunoo naɓay on Turquie fii e ñawndagol. On yehi ton, on ñawndike, on arti. Hara men anndaa ko honno feƴƴiri, giba si yawɗon ton haa no artirɗon ni, hara men faali on sifanon men. Ok. Haray mi weltanike on fii déplacement mon on. On jaaraama onon kadi fii contribution on fof ko waɗɗon. E ko non gouvernement CNRD on ɓe innuno, ɓe naɓitay lan pour une deuxième fois Turquie kadi. Ɓe naɓituno lan. Mi yahuno e mois de juin. Ɓe waɗano lan visa mo 3 mois. Mi yehi mi yaadi e goɗɗo kadi. Kono ko mi yehi ɓe natti lan kadi hôpital ka mi wonnoo ɗon, e médecin jo gooto on. O ndaari te tawi ɓay o opérino lan ko 2 mois heɓi. 2 mois mi wonnoo ton première fois. Kono tawi on opération ɗon, gaynaali ɗumannaade. Mi yehi kadi ɓe propose fii opération goo. On opération ko ɓe propose ɗon, tawi on ɗon mi watta mo tinude e état mo mi wonnoo on. Fii on ɗon tawi lan opéra timmaali tawa e 6 mois. E hoore kadi on opération mo attino waɗde tawi on ɗon jooni wayi wasi o resisaali kritani lan problème goo kon ɓurti lan soñjude kadi. E est-ce que ko mi hewtaynoo ɗoo, ko mi yahaynoo ɗoo Turquie deuxième fois ko e civière ɓe naɓunoo lan. Tawi mi waawataa jooɗaade. Fenataa few fewndo ko arɗo waɗɗon oya vidéo. Jooni non mi yehi ton, après on ɗon hôpital ɓe itti lan ɗon, ɓe ɗaɓɓi hôpital ko mi yehi on hôpital ɗon. On ɗon kadi proposé opération goo. Woni opération ko ɗa waɗi ko resisaali. Mais tawi toujours mi waawataa tenude opération am faible, état on permettata opération ji ɗi ɓen proposé ɓe ɗon. Jooni non, à l'aide ko oɗa waɗuno diagnostic ji ɗin ko, jonni lan résultat ji ɗin, mi partageani ɗum ɗon e connaissance an ɗin, mi naɓi wano Canada, Amérique, Europe et tout, fii lanndagol conseil e aide, naɓi haa Maroc. Après, connaissance jo an goo no Canada, o addani lan, o yehi o holli ɗon médecin doyen jo. On ɗon inni, oɗa, ɓe ɗa Turquie taw hari ɓe inni, ko mi yiltiti deuxième fois ɗo, ɓe inni wo nerfji ɗin côté gauche an on ɗo, ɓe inni ɗin ɗon boni. Médecin jo attinooɗo lan opérude o inni, deuxième fois o ɗi boni. Min a kono ɗi woniri ɗi boni, première fois o innaano boni. Tawi ko ɗum ɗon woni jendude jooni ka hakkille am, tawte nawnaare nden, ko ɗum haɗi mi tena. Après, e nder ko mi naɓata ko résultat ji ɗi mi holla yimɓe lanndagol, on ɗon omo Canada ini law a kanko confirmaaki on résultat mo yi'i ɗon, nerfji ɗin boni, ɗi bonaali. Kono non nerfji ɗin no mari problème. Min yawa. Après o ƴetti ɗon lekki o jonni ɗon on connaissance jon on no marno araynooɗo Gine, on addori lekkele immédiatement. O addori lekkele ɗen, e tawi goreejo an no fokkiti Turquie ton kadi soodugol maaki ton, naɓanori lan ɗe Turquie ton. Après mi ƴetti ɗen ɗon. Ko mi ƴetti ɗe, yaata 3 semaines, a timmata ɗon 3 semaines, tawi jooni mi immanto hoore an, mi daro, seppana hoore an seeɗa seeɗa, naata ka douche, mi ɗumanno, mi waawi immanaade hoore an. Par après, ɓay mi waawi ɗum ɗon, tawi hannde kadi ɓurti lan rasirande opération ji ɗin, ko ɓe inni kon ɗumannaaki lan. Ɓe waɗitaali hannde kadi opération on, ƴeewiri non haa ɓe waɗi kadi diagnostic ji fii reendu ngo muusata lan kon. On ɗon fii reendu ngon ɗon inni wo opération mo mi duwa waɗde on ka reedu, ɓe waawataa mo waɗugol ɗon. Ko ɓe découvre e nder médecine on, honto o watta resisude nii nii, ko Angleterre. On ɗon ɓay o haali ɗum ɗon, min ni awa. Après min ni jooni, daaray toujours si ɓe wallitoto lan, ɓe naɓira lan ton, mi waɗa opération. Parce que han jooni, kala ko mi ñaami mi tuutay, reendu ndun kadi muusay lan haa jokka ko'e ɗen toujours. Ƴeewiri non haa kono, han jooni ko ɗum ɗon mi wondi e mum. Laati opération hay gooto waɗaaka. 3 mois ji ɗin ɓay timmi, après mi arti jooni Lagine. Ɗum non mi artino depuis le 13 septembre. Mi arti Lagine lan ɗo. Heɓitaali taw si hay fus taw e télé mamu o. Ko no CNRD on wi'i? Bon, ko mi arti ɗo, ko yahaano ɗon ɓe immindin non e goɗɗo maɓɓe ton. Ko yahaano ɗon ɓe immindin non e goɗɗo maɓɓe. Eyi, ɓe immindino lan e docteur. On docteur kadi, o yehi, ko balɗe 3 ka 4 o waɗi ton, o arti. Tawi on docteur ko juste wo ko siifa lan ka fo lan mi hewta. Parce que on docteur o anndaa nawnaare an nde, o anndaa fus fee an. Ko ɗon ni mi yiɗiri, kamɓe immini mo ari, mi yaadi. Jooni, ka fii mi arti, mi yewtiduno, mi winndanno gooto e maɓɓe, anndini ɓe mi arti et tout. Kono ka fii ɗum, mi heɓitaali taw suite effet maɓɓe on. Ko ɓe yiltintini on ɗo ɗin mun Turki, ko ka yawnoɗon non aranun ɓe opéri on, ko ɗon ka ɓe naɓɓituno on? Eyi, ko ɗon ɓe atti lan naɓɓitude. Ko on docteur opérunooɗo lan, inni nerf ji ɗin boni. Ko résultat on ɗon, on mi naɓani connaissance ji an ɗin, ɓe addani lan lekki. Mi waawi immanaade hoore an mi daro. Ɓay o inni nerf ji ɗin boni. Oɗa inni confirmaaki nerf ji ɗin boni. O jonni non oɗa lekki kin, lekki kin ari. Allah waɗi mi henndiki hari lan ton. Mi waawi immanaade hoore an mi daro. Mi seppa wano naatugol ka toilette et tout. Musidɓe tedduɓe, on ɓe ndaarde kumpital tawa e ɓen ko oɗo vidéo fuɗɗi hawrude e muɗum. Ɗo ko Kajjatu Jallo woni ko wiyetee ko fellanooɗo gila 2007, Tankonte, hari grève no waɗde. E kural ari tawi mo ka tande maɓɓe, himo lawƴude. Haray ko ndin muuseendi o wondi haa weetango hannde. Haray, Kajjata, mi anndaa ko non haray faalaɗaa ɗo nii nii, haray ko non toriɗaa jamaa on. Oh, nii nii, mi faalaa ɓay ko tigi anndi ɗo wano telen ton ɓe inni mi waawata ñawndaade. Wano o addanɗo lan lekki kin ɗo, mi heɓi espoir que ñande Allah waɗi feere yo mi yaw, wano mi yiida e on addanɗo lan lekki wano Canada ɗo. Haray miɗo tanƴini ko mi hetta hoore am, mi waawana hoore am piiji ko no woodi. Parce que o addanii lan lekki, mi yi'i preuve. Alhamdulillah. Wano kadi fii opération reendu ɗum ɗon ko docteur ɓen tigi inni ɓe watta waɗde on opération ɗon. Médecine on ko ɓe découvre nii nii nii. On opération ɗon ko Angleterre woni resisude e makko. Jooni ɗo haray min on ko mi tori ko yo Allah wallan hawrindinanan mi, wonanoowo lan sabu waawa lan wallude ka mi yahata, hara mi heɓay lekki an. Ko ɗum ɗon mi tori Allah. Kala ka mi yaarata e nder aduna ɗon, hara mi heɓay lekki an. Allah newnanan mi yaara ɗon. E woɓɓe goo, e non o walla on no e nder ko mi lanndotoo kon, ɓe haali ɗo fii visaaji, fii ko wonaa, kono ayo tigi alaa feere mun nden, tawi ukkaaki e muɗum. Ko ɗum ɗon feere mun on woni on tigi jogitaaki. Parce que biro an kadi sellaa jooni, ɓe alaa gollude, ɓe alaa waɗde e huunde, mais bon, alhamdulillah, hewtino wonde e juuɗe Allah, ɓe innataa no sonji, sonjaaki e huunde. Min mi anndaa si ɗa waawi daraade yaha. Immana hoore ma. Depuis mi arti, alhamdulillah, a jimmanaade hoore am, daroo seeɗa. Kono depuis hecci hanki kadi, depuis e lundi, muuseendi no woni trop, trop no ɓurti ka woowi ɗon kadi. Muuseede moƴƴa. Tawta lekke fus fayda, mi alaa ko mi ƴetta ga, sinaa lekkele wano Connaissance Bien Extérieur ko addani lan kon antidouleur ji et tout. Kono anndi si tawi na lekki nawnaare ndin tigi tigi, haray douleur on ɗumannoto. Jooni hakkille an ɗen ko si mi heɓayno ko wallitoo lan, en ɓeyta e hoore ko mi mari, ko mi heɓa no mi yaara Inde. Parce que hari mi yehii ton, mi yehii aafiya arano. Ko ton hakkille an ɗen e woni e yaarugol. Parce que ton miɗo tanƴini, mi waaway abotoysude goɗɗum. Si mi heɓi ko wallitoo lan, ko ɗon mi faala. Mi faalaama humpitagol on ko e numéro mbo waawata humpitagol? E numéro an on ko 622 43 00 12. O mari WhatsApp on? O mari WhatsApp. O mari kadi Orange Money? O mari Orange Money. Hara yo Allah wonu ballo. Allahumma amiina.